Hadis yang dihafaz oleh Imam Al-Bukhari sebanyak 600.000 hadis. Yang sahih-sahih saja 300.000 hadis. Jadi kalau begitu yang 300.000 lagi hadis maudhu', hadis palsu, hadis yang dibuat oleh manusia. Padahal Nabi sudah mengancam, man kadzdzaba alayya muta'ammidan, sesiapa yang berdusta kepada aku secara sengaja, dia dengan sadar, dia dengan tahu, dengan penuh pengetahuan, tapi dia buat juga hadis palsu, faqad falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka siapkanlah kerusi tempat duduk daripada neraka jahanam. Begitulah cinta mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditulislah kitab. Hari ini bila kita belajar, ustaz, tuan-tuan guru kita akan berkata hadis Imam Al-Bukhari, riwayat dalam Sahih Al-Bukhari. Selepas itu datang pula Sahih Muslim. Tidak hanya cakap Nabi, bukan hanya sabda Nabi, bukan hanya kata-kata dari mulut Nabi, tapi perbuatan Nabi pun disebut juga dengan hadis yang kita ikuti sampai hari ini. Bagaimana Nabi mengangkat takbiratul ihram. Satu hadis mengatakan hatta yuhadhi baina mankibaihi. Nabi mengangkat tangan sehingga kedua bahunya. Tapi ada pula hadis satu lagi berkata baina udhunaihi, sampai kepada telinganya. Bagaimana Nabi manakala dia mengucapkan salam, assalamualaikum warahmatullah, sahabat yang menjadi makmum di belakang berkata, ra'aitu bayadha khaddaihi, aku nampak, mataku melihat putih pipi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala Nabi naik ke atas mimbar, Nabi naik mengangkat tangan. Ketika dia sedang khutbah Jumat, ada seorang lelaki di pintu berkata, ya Muhammad, halakatil amwal, wahai Muhammad, binasa, sudah kambing kami mati, unta kami mati, kering sebab hujan tak turun, tanaman pun sudah banyak yang mati. Nabi mengangkat tangan seraya berkata, sambil berkata Nabi, aghithna, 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 turunkan hujan ya Allah, turunkan hujan ya Allah. Apa kata sahabat Nabi melihat Nabi mengangkat tangan di atas mimbar sampai kami nampak bayadha ibtaihi, lengan Nabi itu besar bajunya. Manakala tangan diangkat ke atas, turun lengan baju ke bawah, nampak kami sampai putih ketiak Nabi. Sampai sekecil itu pun diriwayatkan, manakala Nabi sedang minum, datang lalat masuk ke dalam tempat air minum. Apa kata Nabi? Idza dakhala adh-dhubabu fi ina'i ahadikum, bila ada lalat yang masuk ke dalam tempat air minum kamu, ke tempat bejana kamu, falyughmishu, maka celupkanlah lalat itu ke dalam. Fa inna fi ihda jinahihi da'an, pada salah satu sayapnya ada penyakit, wa fil ukhra shifaan, tapi pada sayap satu lagi ada ubat dari segala ubat. Langkah Nabi, bagaimana Nabi? Nabi sebelum keluar pagi membuka pintu, sahabat sudah menunggu menengok. Kira-kira Nabi bila keluar pintu, mana kaki yang dulu dia langkahkan. Bila Nabi akan masuk ke dalam toilet, maka mereka memandang dulu mana langkah kaki Nabi terlebih dahulu. Apa yang Nabi baca, apa yang Nabi cakapkan. Itulah manakala salat tarawih malam pertama Nabi keluar, sahabat ikut. Tak ada Nabi suruh, tak ada Nabi panggil, tak ada Nabi buat jemputan, ramai-ramai ke masjid Ramadan, tak ada. Manakala malam kedua Nabi sembahyang bersendirian, ramai lagi orang datang. Malam ketiga mereka sudah ramai, tapi Nabi tak keluar dari rumah sampai pagi. Tak ada satu pun mereka mengetuk pintu memanggil Nabi. Tapi kemudian esok hari apa kata Nabi SAW? Khiftu an tufrada alaikum. Aku malam tadi tahu bahwa kamu sudah beramai-ramai menunggu. Kenapa engkau tidak keluar ya Rasulullah? Khiftu an tufrada alaikum. Aku takut, aku khawatir bila aku ikut sembahyang bersama kamu, itu akan menjadi kewajiban dan memberatkan kamu.